Arkadaşlar size ilginç bir arızadan bahsedeceğim. Müşterimiz arıza lambası, ikaz lambası yanıyor diye geldi servisimize. Arızasını inceledik. Enjektörlerle ilgili arızalar olduğunu tespit ettik. Enjektörler için görüldüğü üzere külbütör kapağını söktük. Bu araç 3 silindir bir motor. 3 silindir araçlarda zaten silkeleme problemi olur. Araçta ayrıyeten de silkeleme olduğunu beyan etti. Enjektörleri söktüğümüzde enjektörlerin bir tanesinin farklı takıldığını gördük. Aracın diğer enjektörlerini tamir ediyoruz. Farklı olan enjektörü de değiştirip yeniden araca takacağız. İlk günkü gibi tertemiz bir hale getirip aracı teslim edeceğiz müşterimize. Şimdiden hayırlı olsun.